Thank you.
Thank you.
Katseajavahetus 3 minutit.
ära tüdinud, siis ütle enam. Okay. Mul on siin jooksnud ka. Yeah.
right in every second. Yeah!
palju jalutasid? Üle 10 või? Ei, no ma olen tark ju. Ma läksin siit niimoodi, et ma jätsin jänedal auto. Ja siin Lauri isa lihtsalt võimust, et on just aegult. Et noh, jänedale sööma. Tegelikult sööma. Oi, neli jätnud jänedale rahulikult. No, peetub peale.
Meil hakkas kood aga päris reipa. Otsa karvan alt siia.
sama on nende tõsta nende jõutunnete ja nende täpselt sama. Thank you.
Thank you.
Ma ka ei tea. Nüüd saab hakkama.